Musica Ragazzi benvenuti in questo nuovo video su Black Ops 3 Oggi giochiamo un bel cerchie di struggi tra i amici Solo balestre verrà fuori il macello, fidatevi E vi inizio a dire, questo video farà un'anticipazione del video che arriverà domani probabilmente In cui trolleremo uno dei partecipanti del video Il tutto proprio a distanza di 5 minuti dalla fine di questa registrazione E' sempre collegato a questo video Non vi dico nient'altro Sparate e nevinere nei commenti secondo voi chi sarà la vittima di questo troll E cosa gli andremo a fare E niente vi lascio al video, buona visione Siamo pronti raga? Gittata, ma come fai a chiamare una mappa gittata? Ma poi soprattutto se aveva già un nome in precedenza Ok via raga Ragazzi si parte, limite punti 5 Giocate con astuzia perché è quello che serve Mi sbuca il mirino nell'arma raga Infatti è tutto sfocato Stanno tutti U, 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 U Sono andati in B come i verginelli C'è uno che campa Shot, eh, shot è campeonato Oh mio Dio Ma va lì shot, Raze Da Camis era campeonato sopra? No vabbè raga, ma come giocate? Cristo Dio Erano campeonati in una casa entrambi Raze devi clashartela, sei più forte Raze Last one No Eh vabbè shot Ma raga ma c'è ma questi due pezzi di merda Si guardano le spalle nelle case raga Raze tranquillo recupereremo Raze è stato arato Andre personaggio chiave durante questo round No ma ci stava shot Che faceva arinzorunzo Arinzorunzo Seguitemi ragazzi Vai Andre Sai cosa fare Ma stanno ancora subì Ma che cazzo fanno Il flank è di Andre Da dove mi ha preso? No non ci credo Shot era sopra la casa Sopra la torre Ma come mi ha preso? Dai Andre fermo lì neri No da dire Di nuovo Raze contro tutti Raze ce la puoi fare Raze Sta spalantando Sta spalantando Sta spalantando Sta spalantando Con due o La cosa non mi piace sinceramente Cioè Cioè Ragazzi Chillate Chillate Ora ce li mangiamo Amid Dove che sono? Una era qua Verso sua E' quel virgine Shot Dai ragazzi Teo Provini è sdraiato al flank Ragazzi Ma cosa sto vedendo? Io non ci posso credere Ragazzi Non ci posso credere Veramente All'inizio eri incredulo Quando ho visto questo corpo Disteso per terra Niente Era Teo Provini Sì ma ora basta Ragazzi Venite con me Cambecchino Sì sì basta Basta Ma sua Aiuto aiuto Ammazza lo Raze La coltella quella merda Ma è l'ultimo No Cazzo di talpe Di merda Infilati nella terra Gli ho vissimi Ho capito Cioè Andre ma come cazzo fa? Come fate a ucciderlo La gandola di tanto Oh mai Va bene dai Tra uno No comunque non commento ragazzi Cioè veramente siete patetici Io dico solo uno qua Astuzia Ambarazzanti Ma oggi ho aiuto Astuzia Porca puttana Va a coltello tutto Per Dio Ma tutti da me Aiuto Dove sei? Dove sei? Se magari mi dici dove cazzo sei? Sulla bomba di B Trovassi tutti davanti Porca troia Una kill la farei pure Che malda pippone Tornato Cioè lei mi pianta Andre ma le senti I dardi? Sì lo senti Ma dove cazzo stava? Ah va Eh va va Guarda dove stava Dai Shot e merda Oh Ma non si muovono Guarda Teo Provini Sembra uno di quegli oggetti Che sono dietro Ragazzi I bersagli Io tutte le volte le sto facendo così Per questi che giocano a cazzo Guardalo Teo Provini Gioca le parole Finzato per bene Mamma mia Io l'ho scambiato addirittura Per uno di quei bersagli Che c'hanno dietro Perché c'era lì Mamma mia Vabbè dai Raga Cambecchiamo tranquilli Spiglio io la bomba Andiamo Niente non mi segue nessuno Non mi trovo tutti avanti Arrivo arrivo E l'hai visto? Dove è? Sono sulla B Eh lo so Aiuto aiuto Mi mira quello Vai dietro ragazzi Però c'è Ma ragazzi Andre c'è in partita Ragazzi Sì No È una parola Ragazzi Andre è stato spondato Uno sei? Guarda che non gli arrivano Raga Minchia Andre non parla tutta la partita Non si sa che cosa sta facendo E dire Ci hanno trovato 5 a 1 Va bene va bene va bene Cambiamo Basta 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 Stesse squadre Stammi delle nevi Sì sì Stammi delle nevi Non so che dire Già 24 7 È grande È grande Ti stanno dando proprio l'anima Per vincere sta partita Comunque Hai capito Ora dogli l'anima Lo stai dicendo da 5 round Ma capito Ma se mi mandate da solo E me ne trovo 7 davanti Che cazzo Ci stai venuti gli altri dietro Stanno fermi in mira Dio c***e Dai Raze Non può vomitare Torna a caricare le canzoni fatte dagli altri Oh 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 Io mi incazzarei con me Va zitto e subisce Raze E' diventato l'Ivan della situazione Raze raga In un attimo Si è rivoltato tutto Abbiamo il mappo Summit Stesse squadre Dammi del Enese Molto male comunque Questa partita non rispecchia le nostre potenzialità Secondo me il mio team può andare di più Soprattutto Andrew E io 2 kg l'ho fatto E io 2 kg l'ho fatto E il nigno d'oro lo chiamavano ad Andre Quando faceva i video per Yoga Bonito Raga minchia Si è ridotto a fare 6 a 1 5 a 1 in Jed Dai raga Team Ripidiamoci ciò che è nostro Dove c***o ciocano questi Dove stanno Palesemente campano Dai raga c'è già uno che camper Oh mio dio Ma come ho fatto a morire C'è uno è sotto È sotto è sotto Andre è sotto Sotto è sotto Ce l'avete qui Non è lui È un altro mi sa È un altro infatti Cosa manca l'altro Oh mio dio Raze però Dai 0-1 subito Dai Andre ce la puoi fare dai Almeno tu Niente Niente raga Molto facile Ma voi mi state trollando Lo state fissendo Raga dovete trade Comunque Se io ne mazzo 1 Voglio il trade Raze Andre dai Sto da solo Andre comunque non parla Cioè o parla o gioca Non riesce a fare due cose insieme Andre non parla Raze non spara Vi completate Venite raga venite Ma è morta Niente Cioè vabbè No guarda shot Dove cazzo state È dentro o va dietro È qua dietro No Che cazzo è È lì Stava saltellando Non ci credo Gli ho dato io Non entrano i colpi Due spammini Dietro shot Dietro Mi piace la glacia No Mi ha cambiato arma da solo Il cazzo di spiedino Mi ha cambiato arma Che ho finito i colpi Mi godo cazzo Tre bot Tre contro uno Perché qua Per chiarezza Purtroppo costretto A fare questo 3v1 Perché i miei compagni Insomma Diciamo che non eccellono Durante questi Questi match Pogariati Dai raga dai raga Su Io credo in voi comunque Andre ti ho visto fare Nuclear con una sola mano Ma non ti entra nei colpi Aiutami raga Ma l'ho sfrirato troppo Non avete capito Vabbè Vabbè Raze Raze De la mando Sta clip De la mando Leo Dimmi dove sono Dimmi dove sono Invecei di parlare Eh stavano qua intorno Non stanno Non lo so C'è Ravevo Siamo di nuovo soli Ma non è possibile Sopra sopra i te Leo Dov'è Andre non capisco Te lo giuro Ah Io cango la palestra Bravissimo Bravissimo Vabbè Andre Chi stai sparando Non mi sa fare un collo Non mi sa dire se è davanti Dietro È sopra Cazzo sta la bomba Splanta Andre Splanta Bravo Bravo Dai dietro Dai Dai No Bravo Non è possibile È un incubo È solo un incubo Raze Non è possibile Ma inizierà a giocare Non l'ho capito Vabbè quella kill l'ha fatta Comunque nella parita Procedente Ma inizierà che al controllo Scarico 1-20 Troppo schifo Raga dai seriamente Vinciamo Cioè io non ci credo Che perdiamo anche questa partita Andiamo Piate la bomba Ah In tre Ciao No no ma che quittare dai No no ma che quittare dai E' nostra Gabbis gioca fermo nei corner Ho detto tutto Cioè fermo Fermo immobile nei corner Che facciamo Eh ma è dall'inizio per l'età Che giocano così Sta a te essere più furbi loro Aiutami Bravo Bravo Bravissimo Andre Sottomessi Meno male che c'è il mio duo Andrew Se ne conti su Raze qua Raze vai dove vuoi Ti seguo dai Ti supportiamo noi Ho preso Dai Cazzo Scambia bar Che minchiata Raga Raze Ti sto guardando Non farti tremare le mani Al Parkinson Raga dovete difendere le bombe però E' stato andando a caso Per quello lo stiamo perdendo Bravo No Che schifo Vai in bomba Vai in bomba Stanno piazzando Sicuro Stanno piazzando 100% Secondo me Eccolo qua Bravo C'è l'altro Non c'è Non c'era Anche tu E' finita No E' Gabi E' Gabi E' Gabi Ma non è col te Ma è morto Stava accadendo Raze Cazzo Let's go 4 a 2 Dai raga 4 a 2 Last round Ma porco Bomba droppata Bomba droppata qui E' con lo shot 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 a destra Stai caldo Ha shot il pugno Arriva Arriva Shot C'è Gabi Scusa Bravo Bravo E' si vince Godo E' ma famo la bella Ragazzi Facciamola bella Ecco Ecco La parità combattuta Mi è piaciuta ragazzi Ottima prestazione Da parte del mio team Dai Dove dobbiamo fare la bella Dai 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 Allora E' mo' giochiamo ragazzi No Slons No Minchia Mi sa dove si infilerano In sta mappa Raga Aia Dango le media Ti nascondi Nelle Me ne fa voglia E dici Vanno ancora simpatici questi Faranno ancora simpatici Che dici Spero proprio di no Che dici Pronti raga Ultima partita La verità La bomba Non ho fatto in aglio Sentite E' in aglio Dai Quello ho camperato Lì come una merda Dietro un cassonetto Raga Uno è qui davanti Andre E uno a sinistra Ce l'avete Raze a sinistra C'è dietro C'è dietro No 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 L'ho visto Leo Guarda la vita Bravo Andre Bravissimo Dietro c'ero dietro Io ho reso Ma che cazzo Mamma mia Andre l'ha turnato Mi sento male Oddio Ma che cazzo fa Andre Ma Andre ma che cazzo No oh oh Un miglior No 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 raga Andre Si è fatto sfondare In una maniera imbarazzante Andre non me l'ha agganciato Non l'ha agganciato Raze Guardate Andre Guardate Andre Raga E' la gigabit questa Bravo Raze Bravissimo Stai riscattando E' la gigabit Raze si riscatta ragazzi Per le prime prestazioni Dei match precedenti Scarsissimo Stava venendo sfondato 8-01 E' scarsissimo Grande primo round Dai ragazzi Venite con me Tutti su A Ragazzi c'è uno davanti Dove è stato il colpo Raze è stato il colpo Questo sparacazzo Mi piglia Non c'è Vabbè E' andato lo spawn E' lì nell'angolino E' lì davanti Guarda me Guarda me Dai ma non mi gira Capis Godo abbastanza Godo abbastanza La bomba non ve l'aspettavate così piazzata raga eh Vi ha sorpresi quella bomba Che stanno andando in out Stanno camperando Uno lì davanti Ma sono tu Mamma mia Mamma mia Mancato per bene Raze Io gioco astragliato Ma tu Milton distruggi Allora ragazzi Se morite invece di urlare mi dite dove cazzo sono Magari posso anche provare a ucciderli Guarda che timing Gunfight facilissimo Guarda che timing Leo è inutile da urlare Raze però già 1-2 eh Non va bene Va bene vabbè Challenge a 1 Andre Ma che cazzo risparmento Dai che cazzo Si però dai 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 menchia che kill di merda Vai Capis Eh Oh Ti tiralo fuori Ti tiralo fuori Parato Andre falli con l'out Porco Giuda Oh Andre non mi dice dove va Gabis 3-1 Solo 2 round ci separano dalla vittoria Guarda che mo sono qui davanti Guardate 3 kill per il positivo Una lo spawn Shot girati Aiuto ragazzi se no lo spawn loro Arrivo Minchia che noiosio Oh Gabis che succede? Hai fatto 2 kill C'è shot c'è shot L'ultimo L'ultimo Eh vabbè Però abbiamo vinto L'ho fatto Lo vorrei dire ma giocano tipo Fermi in questa zona Guardare tutti i lati C'è una cosa proprio triste O te ho scopato in kill cam poi Guarda Va bene ragazzi 3-2 no problem Ma dove cazzo è? Minchia volevo rushare come un matto Mi ha visto Culo di merda No Merge No Raga basta basta Non rush più Stavo facendo il down Sto rushando troppo Razz in edge Fermo Cio Chiamate i ragazzi li vedete No ne sono due di qua Da rage Vabbè Cosa Ha rimbalzato Che cacio di culo bro Ha rimbalzato un toro Ne sono due No che culo Dove sono? Db scusa Incredibile Ho visto la kill che ha me shot Vai dov'è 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 Allora Dai non mi scivola Ma bussatelo in due Ma andate uno per volta Insieme Eh io ero andato Ah 1v1 La clacciata di nuovo Mi sento male Io ho bussato uno per volta Siete i mongol No Ma guarda dove cazzo è Oh la io ti giuro su dio Shot mi ha preso di combo che ti invadono Che culo che ha guarda Guarda che culo che ha di nuovo di timing Che non lo vedo lì perché è in alto Madonna mia Non possiamo perdere ragazzi Calcolare il traiettore dei tomox Ma che cazzo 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 E la prima media vuoi calcolare Cos'hai? Non credere ciò Sono quasi meno Si usano Ondata di calore Esattamente Bravo Andre Mi ho visti i mid Un è qua Mori bastardo Droppate sta bomba va Siamo 3v1 No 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 Basta giocare così dietro i cassonetti Dietro i cassonetti Dove è andato Andre No ho shot No dove è andato Andre? Dove sono? No vabbè No Non ti è entrato al colpo Sto vedendo i miei poveri occhi Ma è stato orato Sta scena sta diventando cringe veramente Dai Raze 4-7 no però eh Leo dietro i cassonetti si è messo Teo Provini Ma ti ho spaccato Vabbè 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 C'è shot qui Ah non entra in colpo Ma che cazzo Ma andiamo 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 In prefire Tutti li so Ok c'è qualcuno in qualche corner eh Droppate sta cazzo di bomba Vai Raze No da dietro Bravo Shot di merda Preso Vai da dietro Piazza sta merda Eh capito a finire i golpi Eh davanti Gabby Ne l'avevi visto è sopra Gabby ce l'è attaccato No Dai ragazzi non ci posso credere E Raze a cazzo Guarda che cosa è successo qui Guarda che cazzo No vabbè Non ci può Guarda il tomo che lo sfiora Ingiusto Ingiusto Raga Letteramente ingiusto Ma basta Basta Raze Cosa vuoi dire Per salute alla fine del video Che giocano di merda Di 0-20 Cioè Qualcosa di più cattivo Dai Oh mi hanno ucciso Solo tramite i cassonetti Dietro gli angoli del cazzo Ah non spari Ma vaffanculo Ma ragazzi Iscrivetevi al mio canale Invece che a quello di Raze Anche al mio Infatti noi ci dobbiamo giocare E niente ragazzi Finisce qui Un Raze Triss Neanche un positivo Va a finire Neanche per sbaglio Ma neanche E tu stai zitto Che hai fatto 5-7 Eh ma è meglio di te Cioè Ma te l'ho vinto Sono 50 Per sbaglio per sbagliare